A hmaisabik ah kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zumhnak kong he pehtlai in Baibal Cathiang ka rak rel ṭhan lai. Hebru dal 11 cang 7. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah hin a biapi le a hrampi cu zumhnak a si. Cathiang nih Enok kha thi loin Pathian sinah a kaitertu cu zumhnak a si. Pathian nih a lak caah khan ahohmanh nih an hmu ti lo. Cathiang nih a chimmi cu Enok nih khan van i a kai hlanah Pathian lung kha a ton ti a si. Enok cu a nung pahring in van ah thianghlor in cawi hmasabikmi a si. Noah tuanbia zoh in thazaang i la ṭhan hna u sih. Vawleicung khua zakip ah minung hi an khat dih cang. Asinain minung cu an sual tuk caah vawleicung i umter kha Pathian a ngaih a chia, a lung a rawk. Ka sermi minung vialte hi ka hloh dih hna lai, a ti. Pathian nih minung hi an dihlak in hrawh awkah ka ruah cang, a ti. Cucaah Noah cu a kawh i, "Lawng na ser lai. Cun cu lawng chungah cun saram phuntling a khuahkhuah in na luhter hna lai. Nangmah le na chungkhar zong nan lut lai. Ni 40 le zan 40 chung ruah ka surter lai," a ti. Noah nih Pathian bia a theih tikah Pathian cu a hmu lo nain ka Pathian aw le ka Pathian bia a si ti kha fiang tein a hngalh caah lungawṭawmnak zeihmanh ngei lo tein lawng cu a ser. Lawng a ser dih in Pathian bia bantukin saram phuntling a nu a pa tiin lawng chungah cun a luhter hna i an ei awk rawl zong a chiahpiak hna. Cun Noah chungkhar fapa pathum hna le an nupile hna tiah an dihlak minung pariat zong cu lawng ah an lut ve. Pathian cu a bia bantukin ni 40 le zan 40 chung ruah a surter. Vawlei cung vialte ti nih a khuh dih. Minung zong an thi dih, saram zong an thi dih. Cucu vawlei cungah Pathian nih a voikhatnak vawlei a ṭawlnak, misual a hrawhnak le dan a tatnak cu a si. Vawlei cungah buanchukcho a tlunnak a si. Cu lioah Pathian a zummi le Pathian a ṭihzahtu le nawl a ngaitu Noah le a chungkhar lawng nih khamnak le luatnak an hmuh. Noah nih Pathian cu a zumh i a zumh bantukin Pathian nih lawng ser a fialmi kha a nawl a ngai. Nawlngeihnak a ngeih bantukin a tuahsernak in lawng cu a ser. Zumhnak nih nawlngeihnak a chuahter. Nawlngeihnak nih tuahsernak a chuahter. Phundang in kan chim ahcun zumhnak tel loin nawlngeihnak a um kho lo. Nawlngeihnak a um lo ahcun tuahsernak nih a zul kho lo. Noah nih Pathian a zumh i a nawl a ngaih i lawng a ser. A phichuak le a theitlai cu khamnak le luatnak le thluachuahnak a si. Zumhnak le nawlngeihnak le tuahsernak a um lo ahcun khamnak le thluachuahnak a um kho lo. Jeim dal 2 cang 26 ah, cucaah pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Noah nih lawng a ser lioah zei bantuk harnak dah a ton lai? Mi nih an nihsawh lai, a caan a rau lai, a a tha a ba lai. Ei awk, din awk, thilri, chawva a phunphun in hneksaknak an tuar lai. Sihmanhsehlaw Noah nih cun zumhnak thawngin intuar khawhnak a ngei, a lung a sau, a donghnak ah cun khamhnak le luatnak an co. Cu bantuk cun nang le kei zong Pathian cungah zumhnak fek kan ngeih lo ahcun intuar khawhnak kan ngei lai lo. Evangelist minthang le cawnpiak thiam pastor te an cawnpiaknak na theih caan ahcun naa lunghmuih ngai ko lai. Nain Pathian he zumhnak in pehtlaihnak taktak na ngeih lo ahcun nangmah kel na si peng ko lai. Cucaah Pathian sinah bawmhnak hal in thlacam hna u sih. Amah Pathian nih a kan cawnpiak lai i zumhnak nung kan ngei lai. Na Pathian lawnglawng kha zoh law, amah lawnglawng kha zum bu in i bochan ko. Na rawk lai lo, nunnak lam ah aan hruai lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.